Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'tihim naba'ul ladzina min qablihim Allah nanya ka Kanjeng Nabi Muhammad termasuk ka jalma-jalma mukmin tentang kalakuan jalma-jalma munafik. Lain berarti Allah teu uninga, da Allah maha uninga. Tapi di dieu ayatna make redaksi istifham. Istifham lain berarti Allah teu apal, tapi istifham di dieu bimakna takrir, netepkeun, ngukuhkeun, teu perlu dijawab, sebagai penetapan bahwa kalimat musabada istifham teh betul-betul sudah terjadi. Dawu Allah alam yatihim, apakah tidak datang kepada munafik-munafik apa nabaun berita penting, ai naba teh berita penting. Aya nabi itu pembawa berita penting, wahyu di Allah, berita yang harus disampaikan, yang harus diketahui, karena naba dengan saukur khobar. Apakah tidak datang kepada orang-orang munafik berita penting tentang keadaan alladzina min qablihim, orang-orang umat-umat sebelum mereka? Tentu aring-aring berita penting sudah diketahui secara turun-temurun, bersejarah, kisah-kisah terdahulu. Naon buktina berita penting teh? Kaumi Nuh, Ad, Samud, kaumi Ibrahim, ashabi Madian, wa ashabil mu'tafikat, tentang keadaan kaum-kaum terdahulu. Berarti sejarahnya sudah diketahui oleh orang-orang munafik. Bagaimana keadaan kaum Nabi Nuh, yang dihancurkan oleh Allah, diazab, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala berupa tufan alias banjir bandang, kematian massal yang menewaskan seluruh umat Nabi Nuh, terkecuali orang-orang yang diselamatkan oleh Allah yang naik ke bahtera kapal Nabi Nuh. Kematian massal berupa banjir bandang
yang belum pernah terjadi sebelumnya. Saking besarna banjir bandang, gunung anu ditaekan ku putrana Nabi Nuh, ku Kan'an. Kan'an kan deten ku Nabi Nuh kan digupayan. Kan dieu naik kana perahu, tapi cek Kan'an teh kumaha? Abdi rek naik ka gunung itu anu bakal ngajaga nyalametkeun ka abdi. Tungtungna kan Kan'an oge tenggelam gunung, berarti cai teh naik kana luhureun gunung sakumaha gedena beak dibinasakeun ku Allah. Kaum Nabi Nuh anu diajak bertauhid, nu diajak iman ke Allah, ninggalkeun berhala, saking bedegong-bedegongna umat Nabi Nuh titah nyembah ka Allah. 850 tahun Nabi Nuh dakwah ka kaumna, nu ngadenge ngan sabaraha gelintir gitu 70 mah 850 tahun Nabi Nuh dakwah nitah kaumna nyembah ka Allah, ninggalkeun sesembahan berhala. Hampir 10 abad nu iman ngan sabaraha puluh kan gitu. Bedegong tungtungna ku Allah dibinasakeun. Sabada beres umat Nabi Nuh dibinasakeun, generasi selanjutnya aya cerita ti Nabi Hud ketika berhadapan jeung kaumna nu ngaran kaum Ad, kaum yang ada di kota Iram. Kota Iram itu kota 1000 pilar. Dina Qur'an Irama dzatil imad. Kaum yang hidup sejahtera, tinggi peradaban, maju dalam bidang pertanian, tetapi mereka semua menyembah berhala, tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh Nabi Hud diajak kembali menyembah Allah, meninggalkan berhala, tetapi ajakan Nabi Hud ditolak, malah ditentang. Iraha atuh Tuhan maneh teh nurunkeun azab, nah gitu. Maka oleh Allah diadab, diturunkan kemarau yang panjang, kemudian angin topan yang menghancurkan kaum Nabi Hud, yaitu kaum Ad, selama 7 hari 8 malam. Dihancurkan dengan udara yang dingin, topan yang begitu sangat besar setelah kemarau panjang. Wa amma adun fa'uhliku birihin sorsorin atiyah. Binasa. Generasi selanjutnya aya nu diharangan kaum Samud, kaumna Nabi Shalih. Sama peradaban mereka tinggi, kekuatan tenaga mereka tidak perlu diragukan lagi. Kepintaran mereka membuat ahli teknik sipil cu urang
bisa nyieun bangunan gedung dari bukit-bukit cadas. Kata kaum Samud mah peninggalan di Yordania Salam di bukit-bukit batu teh nyieun bangunan teh. Kaum Samud. Ku Nabi Soleh diingetan daek teu nyembah ka Allah deui, bahkan diturunkeun mukjizat aya onta kalaka dipareuncit kan gitu, ditantang Nabi Soleh rek iraha pangeran mani nurunkeun bencana kan gitu, akhirnya diturunkeun gempa bumi ku Allah, petir, hujan batu. Wa amma samudu fauliku bit togiyah, birojpah digempakeun ke gempa bumi, hancur tinggal puing-puing disisakeun ku Allah. Ngajak setiap kaum-kaum terdahulu yang dibinasakan oleh Allah itu tidak diluluh lantakan, dihabiskan, tapi disisakan sebagai ibroh bagi umat-umat setelahnya. Kontak Firaun, umat Nabi Musa gitu. Setelah dibinasakan oleh Allah, dibunuh, ditenggelamkan di dasar bumi yang paling dalam, air laut kan dasarnya kan paling rendah kan itu. Lapisan bumi paling rendah dasar laut kan gitu. Tadina kubur luhur merasa tinggi dihinakan ku Allah, ditempatkan di tempat yang serendah-rendahnya, ditenggelamkan di dasar laut merah. Setelah mati cik Allah, al yauma nunajji bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Ku Allah diselamatkan jasadnya, jadi ngambang deui meureun diabadikeun ayeuna teh. Musyrik ulin itu ke Mesir juga rek ziarah. Aya jasad Firaun teh teu dihabiskeun, teu dibinasakeun. Peninggalan-peninggalan kaum Samud, peninggalan kaum Ad, bahkan ayeuna cenah aya arkeolog anu menemukan bahtera kapal Nabi Nuh kan gitu. Ngajak ku Allah tuh dibeakeun gitu teh. Sebagai ibroh, pelajaran bagi umat-umat manusia setelah mereka. Eta fungsina healing teh itu. Lempang atuh ulah cicing di lembur mah itu. Cek Allah pasiru fil ardi kan itu. Lempang atuh di bumi teh jalan-jalan. Datang ke museum iya, datang ke kuburan Firaun. Nah, Allah maghfir lahu nya adinya. Tinggal lihat jasad Firaun teh. Oh, kieu nya Firaun teh. Jangkung panjang, aing geus paeh mah geuningan teu wala kaya. Fanzuru tu Allah, kemudian perhatikanlah kaifa kana akibatul mujrimin, bagaimana berkesudahannya orang-orang yang berdosa menentang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai pelajaran kabeh oge. Beres kaum Samud, kaum Nabi Soleh, torojol kaum Nabi Su'aib, kaum Madian, sarua maju perekonomian anak, bisnisna mararaju, dagangna palalinter, ngan tukang curang dina masalah timbang menimbang. Ku Nabi Su'aib dielingan, ku Nabi Su'aib dibejaan supaya dagang teh ulah curang, tapi bahasa lamun teu curang moal beunghar, lamun teu curang moal untung, malah ditantang
iraha datangna siksaan ti pangeran anjeun tungtuna badai petir hawa panas didatangkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Fauhliku bidullah jangan gitu, awan hitam yang pekat. Misalkan turun hujan tapi badai petir hawa panas disiksa ku Allah. Wa akhadatil ladzina zalamu sayhah fa asbahu fi diyarihim jasimin. Suara yang menggelegar jeritan malaikat. Kemudian jadilah mereka di atas rumah-rumah mereka menjadi orang-orang yang bergelimpangan, tuala kaya dibinasakeun. Beres kaum Madian, kaum Nabi Ibrahim sahatea Raja Namrud disiksa sarua hampir mirip jeung Firaun, bahkan pusing aku jadi pangeran gitu. Disiksa ku Allah, dicabut nikmatna. Ta'aya basa lain syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadidna. Surat Ibrahim kan berkaitan jadi dicabut nikmat, kemudian disiksa ku diturunkan reungit asup kana liang irung. Aya menyebutkan hampir 200 tahun eta reungitnya yang dina irungna samud. Sebagai siksaan karena selama 200 tahun dia berkuasa tapi dolim menyiksa rakyatnya. Sebagai balasan disiksa ku Allah. Disiksa aja lain digebugan, dibere reungit, tapi nyayang dina liang irung selama 200 tahun. Wah, hebat. Ente mah nyeri huntu sabulan ge geus riweuh ya. Teu kaluar-luar saking ku aralna kan dicokot kampak cenah kan itu. Di kumaha? Digebug irungna kan paeh. Allah kabeh oge jalma-jalma anu dolim, anu teu daek diajak nyembah ka Allah, anu teu daek didakwahan ku para rasulna, balik tamalik kalakah nantang, kabeh disiksa. Bahkan termasuk kaum Mu'tafikat, yaitu kaum penduduk Nabi Lut, pelaku sodomi, disiksa oleh Allah, dijungkir balikan bumi, ja'alallahu 'aliha safilaha, dijungkir balikan, dikambleskeun curang, binasa kabeh. Yang mana kepada kaum-kaum tersebut atathum rusuluhum bil bayinat, datang kepada kaum-kaum mereka, datang kepada mereka utusan-utusan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, menyampaikan wahyu dan risalah supaya menyembah kepada Allah, beriman kepada Allah. Bahkan mereka semua diberikan mukjizat sebagai tanda bahwa mereka adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lain kalakah iman, lain kalakah percaya, lain kalakah taubat, fakadzabuhu. Tapi mereka semua mendusta, membohong, terpercaya bahwa para rasul teh utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika mereka semua menyampaikan ancaman-ancaman, mereka semua kalakah nantang. Akhirnya mereka semua fa'uhliku, mereka semua dibinasakan. Padahal kurang kumaha kuatna kaum-kaum baheula kan. Kalladzina min qablihum kanu asyadda minkum quwwah wa aksara amwalan wa auladan.
Padahal kurang kumaha kekuatan mereka, gagah-gagah na kaum-kaum terdahulu. Kaum Samud moal ge bisa nyieun gedong tina naon, batu kan itu. Berarti gagah lain. Raja Namrus moal ge berkuasa tapi ka ngaku jadi pangeran. Berarti loba kekuasaan, loba hartana, bahkan Firaun ge moal ge nyebutkeun ana rabbukumul a'la. Iwalti mainna berkuasa, loba harta, kekuatanana dari segi fisikna, dari segi otakna, dari segi hartana kan kuat. Tapi kabeh oge setelah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala eueuh menyisa. Komo atuh munafikin mah. Itu bahasana teh. Kekuatan aja atuh sabaraha sih munafikin di kota Madinah. Postur tubuh lagi sakumaha sih paling rata. Sami jeung Nabi, sami jeung para sahabat. Beda jeung kaum Samud, beda jeung kaum Ad anu jararangkung bararadang. Kaum Jayen kan itu. Lamun dipikir maju ekonomi atuh, maju kene kaum-kaum baheula. Atuh pira kadar munafikin ngan sabaraha sih kekuatanana, jumlahna. Lamun ku Allah dibinasakeun mah atuh baheula kana geus beak. Nah, teu mikir kadinya. Nah, teu sieun bakal dibinasakeun ku Allah Subhanahu wa taala ketika maranehna nolak kana ajaran Allah anu disampaikan ku bagina Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus kaciri mukjizat kanjeng Nabi teh dina perang Badar. Geus puguh jumlah mukmin ngan saeutik tapi bisa ngelehkeun tentara kafir Quraisy nu sakitu lobana. Dina perang Khandaq, perang Ahzab, bahkan dina perang naon kamari jauh teh Tabuk, kurang kumaha terkenal kerajaan Romawi. Tapi ketika diserang, didatangi oleh pasukan Islam, mereka semua kocar kacir lari tunggang langit. Kalau tidak ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, mungkin kaum Romawi teh tentara na kocar kacir gitu. Tapi Allah dinya turun tangan gitu, memberikan rasa ciut, rasa takut ke dalam hati-hati orang kafir. Membalikkan penglihatan orang-orang kafir musyrik ketika terjadi perang Badar. Sehingga terlihat banyak pasukan Islam. Kita dinasauti di loba. Bahkan mujizat-mujizat Nabi yang lain ditampakkan kepada orang-orang munafik yang menunjukkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Tapi Pak kadzabu, mereka semua secara batin mereka mendustai kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara tidak langsung mereka semua selain kafir dicap sebagai munafik. Fama kana Allahu liyadlimahum, maka sesungguhnya Allah tidak akan pernah berbuat zalim kepada mereka. Mereka semua disiksa karena atas ulah tangan mereka. Mereka semua disiksa tentu berdasarkan sebab dosa-dosa yang telah mereka perbuat. Walakin kanu anfusahum yadlimun, justru merekalah yang telah
dolim kepada diri-diri mereka semua. Non gambaran dolim teh dijelaskan dina tafsir kan annallaha lam yu'adzibhum bighairi dzambin. Allah mual pernah nyiksa kahiji jalma kahiji kaum tanpa aya sebab dosa. Baheula kaum-kaum disiksa ku Allah kan dosa. Kemudian setelah mereka berdosa didatangkan para rasul, para utusan supaya kembali, diberi peringatan supaya balik dinyembah ke Allah, supaya beramal soleh yang benar. Tapi mereka fakadzabu, mendustakan bahkan menantang, barulah mereka semua dituruni azab siksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti nu dolim teh saha? Allah mah teu dolim, eta mah keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apana ai dolim teh mah atasarruf fi milkil ghairi min ghairi idni, kan itu. Menggunakan hak milik orang lain tanpa seizinnya. Sedangkan wala milka li ahadin ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Tidak ada hak milik bagi siapapun bila berbarengan dengan Allah Subhanahu kabeh oge nu Allah titah nyembah ka Allah, titah ibadah ka Allah. Rasul ge eta teh utusan Allah, dititah meyakini bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Tapi mereka semua mendustai bahkan menentang. Maka disiksa ku Allah bidarkil asfali minan nar. Sebuah peringatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak akan membiarkan siapa saja yang berbuat zalim. Kalaupun Allah belum menurunkan siksaannya. Wa ma kana Allahu liyadlimahum wa anta fihim. Keistimewaan umat Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan menyiksa mereka sementara engkau Muhammad berada di antara mereka. Munafikin tadi adab ku Allah lantaran munafikin berada di lingkungan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan yang kedua, Allah tidak akan pernah menurunkan siksa kepada mereka kepada orang-orang yang berdosa setelah ketiadaan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum yastaghfirun, dikarenakan masih ada di antara mereka segelintir orang-orang yang memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ingat, Allah tidak akan pernah membiarkan mereka. Mungkin siksaan tersebut ditunda oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan diberikan kelak di akhirat. Dengan begitu besar balasan siksaan yang akan diberikan. Dari jalma ketika ku Allah diturunkan siksa di dunia, lamun geus dihukum di dunia, geus beak hukumanana di akhirat mah dituntut deui. Jalma maling cek hukum Islam diteuk-teuk, lamun geus diteuk-teuk geus di akhirat moal aya naon deui, tuntutan deui. Jalma zina diranjam, lamun geus diranjam maot geus di akhirat moal aya tuntutan deui. Tapi ketika mereka semua selamat dari siksaan Allah di dunia, tunggu di akhirat
siksaan tersebut akan semakin besar. Na'udzubillahi min dzalik. Maka ulah rumasa aman tina siksaan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita merasa banyak dosa, banyak berbuat maksiat, tetapi Allah tidak memberikan peringatan, bahkan naudzubillah tidak menurunkan azab kepada kita, wajib buah siksaan ditangguhkan ke di akhirat. Yang mana siksaan tersebut akan lebih besar, akan lebih sangat pedih. Tapi aya untungna Allah memberikan penangguhan dosa. Mudah-mudahan sugan yang sugan urang daek minta hampura ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Shadaqallahul azim. Kalamun qadimul